Y hoy estamos aquí en una nueva aventura en el lago Dinembia, enclavado en el Parque Natural Adamelo Brenta. El lago Nembia es una pequeña joya alpina que cautiva con su auténtica belleza y tranquilidad. A tan solo unos Troppo minutos fredda de l'acqua la qua. Facciamo vedere i concurrida paraguayani come sono bravi gli orilla italiani. del Come ti lago chiami? Bolveno, Giovanni, vediamo Giovanni. este cuerpo de agua recibe a los visitantes con un paisaje suspendido entre el sueño y la realidad. La Bravo! naturaleza se Bravo despliega però! en estado puro y verde de los bosques, se refleja en el agua turquesa, mientras que el aire fresco de la montaña envuelve a los visitantes en un abrazo de paz. Llamarlo simplemente lago sería quedarse corto. Nembia es un verdadero oasis, accesible por un sendero llano. Es una experiencia que se disfruta mejor a un ritmo pausado, dejándose guiar por los sonidos de la naturaleza y la magia de los reflejos.